Treatment khainai sala yaksio. Bokhrogo de khainai. Borok khainai sadi. Ani full body kaham. Yaksi se hanya tongkha hwnkhe. Boroni simi doctor check up khainai de sadi. Yaksio. Hai de. Sara Bharat borso ni joto ni slai rajyo hamya bobo Tripura rajyo. Hwnkhe bo boroni simi check up ma khaisinai Tripura rajyo ni simi. Aboni bagwino Modi 2018 phaiya swkang sakha Tripura hano hira rwnai. Tai sakha Tripura hao hira swnamnai. Kintu bui joto mwnwi laikha. Hira mane moni mukta diamond si rw phaisinai hwnwi uansuk laikha. Haya. Hira ni hwnkha hwnkhe short form si. HIRA. H hwnkhe highway. I hwnkha khe internet, R hwnkhe railway, A hwnkhe airlines. O kaibrwi ni bisingtwi Tripura no treatment khaigra sinai. Chwng uansugwi maya khe bo o Tripura ni hani borok rok je o Sabroom o tongwi Agartala ni rajdhani go direct railway bai thangnai imang de nuk nukya. O Sabroom bisingo tongo internet connection, tabok technology ni world o ang yaphago, tabok sa thaising saka world sisini yaphago. 1 second no chwng world communication khai mano. Mankha? Highway! Nukha na nirok lama kotor kotor ni Sabroom lama no swkang chengjago. Lama kotor kotor chengjakha. Airway! Age sini biman bondor, Agartala biman bondor no Singarbil hojago. Moita tongbai namna Singarbil Airport. Abono International Airport, Antarjatik Airport. Bumung bo kwtal khe rokha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni bumung twi. Aroni bisingo twma khaikha Modi, aro duita samung bo o hani hamari rwkha. Kaisa khe sara world bai communication khainani bagwi international mane o ha kusung kusung bubagra rok twi thangmani ha. Rajtantro ni 184 king ni ha. Bharat borso o roi klangmani democratic mane no Raj family rokno sonman rwjaknai lama tongo. Aboni bagwi Raj family rokno itihas no sonman rwgwi Bir Bikram Maharaja ni bumung twi airport bumung rwkha. Aboni bisingtwi worldwide sinikha je o Tripura ha o salsa bo chalok langmani ha. Saimankha na mane Modi ni uansukmung borok bo naidi. O chikonsa yaksini bimar no puila treatment khaigra kha. Tabo yaksini bimar ni pore bebak bwsakno no bo treatment khaina naikha. Aboni bagwi o Tripura hao 25 bosor communist, nini oro to 40 bosor tini dada ni kho khna kha, oro hwnkhe 40 bosor si communist bo. Wana bai singsa. Hai de? Tripura hao 25 bosor, phiya oro khe 40 bosor. Boni swkang 30 bosor Congress khaikha. Kintu o Tipra hani Tiprasa jonojati rokno hamjaknai swba phaikha. Phare phaikha, joto thokei chanai mang phaigwi. Jonojatini bumung sa sagwi, vote bank nagwi, sorkar ma bai khe jonojati no pogwi thango. Dite hobe, dite hobe, korte hobe, korte hobe na pai thango. Kintu mungsa maya bwksa le bwksa. Hai de? Aboni bagwi no Modi twma sakha, Modi chwngno andolon khlainani rwya. Modi rwde rw andolon khlainani rwya. Sara Bharat borso no kuchugo tisanai hinkhe sara Bharat borso ni rajyo no bo haino kuchugo ma tisanai. Tai sabo sabka saath, sabka vikas, sabka prayas, sabka biswas. Jotono twiwi si bo kuchugo kasanai, bikas mane tama unnoti khainai. Jotoni biswas narwknai, joto sakthar lainai. Bo bujikha? Prayas, e prayas je word belai kheno nangkukmani kokthai. Prayas mane tama? Ang bo yak sosanai, nwng bo yak ma rohonai. Hakhe se yak bai yak romwi ma bachalainai. Ang ble saktharo, nwng biswas mane tama poito tongdi, sakthar di, baksa khe kasa lainai. Homane tamno sabka saath, sabka vikas, sabka biswas, sabka prayas. A kokno bo okhore okhore palon khaikha. Tani wngkha khe hamyani bagwi si doctor, kahamni bagwi doctor ya. Thik de thik ya? Hamyani bagwi si doctor, kahamni bagwi doctor ya. Sara Bharat borso o jottoni slai bimar rajyo wngkha khe Tripura. Hingke tabok India ni doctor number one wngkha khe Modi. Hingke Modi bo jaga bo yakma rogranai. Tripura o. Aboni bagwi no Tripura no bo super state swnamnai hwnwi kok ma rwkha, super state. Bo saya Assam no super state swnamnai hwnwi, bo saya Gujarat no super state swnamnai hwnwi, bo saya Delhi no super state swnamnai hwnwi, bono super state swnamnai ma hwnkhe sale? Bono? Bo rajyo no? Chwng achaimani ha Tipra rajyo no si bo super state swnamnai ma hwno. Tamoni bagwi? Bo jotoni slai tolago, bo jotoni slai uklogo, aboni bagwi bono super swnamnai ma hwnkha. Ma hwnkha de? Aboni bagwino o Tripura ha tabuk Modi ni jorago jotoni slai mokol khiklaijak kha. Modi ni netritwe 2018 o sorkar phaimani pore chwng khnakha tabuk chini MLA ni khuktwi nirokni oro twma twma twi rok bahai rok khe mankha. O 4.5 bosoro 2 bosor pandemic. Hai de. Hai phano se o kisisa jorani bisingo kwbangma samung khainani chengjak kha. Ang saya, ang goseya, nirok bo ta gosedi, nirok bo gosei mangla, chwng je naimani mankha. Manya kho, je ma naimani mannani chengkha. Aswk jora kisao je mamani 40 bosor communist ni jugo abo tulona khaijaknai kwrwi. Tamoni bagwi Tripura no special drive rwi tongo Bharat borsho. Tani bagwi Bharat borsho jottoni sakao kuchugo kanai hinkhe bui bai mwkhang naijaknai jat wngkha hinkhe boni kaisa ba bad record kwrwi mang. A jaga saktharwi tabok joto saka, joto baksa bachadi, sabka sath sabka bikas. Abono naisigwi chwng NGO khai tongnai TPF, Tripura People's Front. O NGO khai tongwi chwng naikha Modi ni samung, Modi bahai bo, bobo twi samung khainai jat. Nukrakha o 4 bosoro, bo 2 bosoro nukrakha, bo je samung, je kok romani bono to khaiyo, bo kok sayano srano khaio. Bai khe nukha, naigradi. Communist ni jugo, Congress ni jugo, INPT ni jugo, TUJS ni jugo, Regional Party ni jugo, chwng nugo. Kokborok basa chalu korte hobe, korte hobe. Slogan ne maro, andolon ne ma khai. Sorkar tongtwtwi ma khai. BJP phaimani nirok chalu korte hobe, korte hobe rok andolon de ma khai. Ma ma khai. Ma khaiya. O ma khaiya gwi mamani bagwi sebo sirwkliya. Haiya de ba? Ma khai mamani bagwi nirok sesa se sirwkliya. NCERT o National Board o tabok Kokborok introduce khai rokha, ja je CBSE board o porinai Kokborok subject nai khe Kokborok porei mankha. Sanya si mankha. Khare khatung khatung ya. Yapha khorokno sani rok muitu manliya. Hai bole, khare khatung khatung ya. Agele Kokborok chalu korte hobe, korte hobe se lenglai bole. Nirokno andolon khairiya. Andolon bina andolon. NCERT o Kokborok chalu khairokha. Chwng age hwno 8th schedule o, ostom toposilo Kokborok ma danai, ma danai. Mo ma dakha. NCERT o thangkha mane no bo automatically thangsinai. Aboni bagwi sanyawi manmani bagwi nirokbo mula da siya. Kosto khai mama ba gun sipi ang phiu kata. Ake kosto khai mayani bagwi jole kata, ake kosto khayagwi mama bagwi sipiliya. Hai se ble ma sinai. Aboni bagwi tabo o je Kokborokno introduce khaimani mane tamba kaisa kaisa jatini basa boni identity, boni sinimung kok bai. Borokni identity, geographical identity. Geographical identity wngkha khe o geographical ni bumung tamo Tripura ha. Tripura ya, Twipra ha. TWI twi. O twi no spelling saramani bagwi tri wng thangkha. Abo chini Sanskrit language. Hingke tamo Tripura hani borok hingke Tripuri. Abo khe language, geographical identity. Kokborok bai khe Twipra hani bwsa Twiprasa. Abo khe geographical identity. Tabok thang sini linguistic identity. Chini language ni bumung tamo, chini kok ni bumung tama? Kokborok. Chini kok ni bumung tama? Kokborok. Hingke linguistic identity hingkha khe sama Kokborok, chama cha borok, kama kan borok, tongma nok borok, twima da borok, chwng le borok. Borok dopha, borok jati. Abo khe linguistic identity. Boni pore ta phainai? Boni pore phainai constitutional identity. Constitution o chwngno ta sajakha tribal. As per constitution, we are tribal. Hingke Bharat ni Songbidan o khe swijak tong ha tribal. A tribal no Bangla bai uchcharon khaini thangwi tangkha upojati, jat kasuk sukya jat. Obo hai khe CPM Congress jugo chwngno jat kasukya jat hwnwi roi phaima se chwng le bo busi jaya ba. Upojati hojakma se tororo nai tong thumani de. Yang le 10 mas achaimani chwrai 7-8 mas achai khe tal sokya achai khe hwnjak bole. O jati no bo tal sokya jati hwn tongwi tongkha. Modi phainai phaikha. O borok rokno tamo hwnjak hwnmale tribal. Tama hwnjak hwnmale upojati, upojati ni ortho kya he, he borok ma swngam le, basi tal sokya jati. Hingke tal sokya jati to Modi to pharmaliya chwngno. Abo to slang language, abo to opomanito language, omono to chwng samaya. Chwng BJP le ontoto jonojati, mane oroni indigenous people rokno chwng opoman khaimaya. Twma khaisinai, ma wasok laigra kha. Sonman ronani bagwi dophano. Hingke borok twma kok sabo? Jati. Borok mane ki? Jon, koto jon, ekjon, pajon, khorok bwswk, borok khorok ba borok khorok dok. Ke borok jati, jono jati, linguistic identity ke jono jati. Eke tabo jat kasuk suya na kasuk roi rwjak kha de. Kede kasuk kho? Bede busi bai bai. Jat kasukya, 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 upojati, upojati, upojati homana tabo tang khai rwkha jonojati. Phiya ba chini Kokborok bai wngkha hwnkhe chini mother tongue bai hwnkhe bo borok dopha. Hingke a borok dopha no tabo jonojati. Hingke jat kasukya no kasuk surujak kha namle. Bo sorkar, bo neta chwngno je jat kasukya, kasukya hi opoman ni hoite seba mukti rwma kha dosa le? Modi. Sa opoman ni mukti rwma? Modi. Tabok chini rokni identity revive wngdrok. Tabok se kasadrok. Wanama singsa. 73 bosor kakha India bai thangmani, 75 bosor wngkha Bharat sadin wngmani, tabok se chini identity se kwrwi kho. Hai ble, omo bwswk lajja bepor, bwswk bo omo wanama singsa. Aboni bagwi no Modi wansokha, sara Bharat borsho o kwbangma ethnic group tongo, linguistic group tongo, jotoni jan jani identity ni kaisa respectable tongo. O Tipra hani Tiprasani kwrwi. Aboni bagwi no special drive khainani bagwi Tripura no super state swnamnai hwnwi bo kok ma rwo. A jora o si twma wngkha chini jonjati rok, chini borok Tiprasa rok. Age thwngjak phaimani loi ble. Age thwngjak mang, thwngjak mang, thwngjak mang tabo jepha borok no khe kiri kha. Jepha borok no khe kiri kha. He deba. Borok hamya bai majak mang, majak mang, borok kaham sra siniliya. Modi super state swnamnani bagwi Tripura no observe khainai phigra kha puila. Basi Pradyot o age thwngjak mano muito majagwi mwsa phaiphiyuk khana he wansogwi se Rajbari ni belum kosom kosom bebak uri roi se Modi no tama khaiso ha protibad khaisogo. Tamni bagwi sini sokliya borok. Kho. Bo si sate go Modi nwng ano siniya kho. Yele bo si Modi no siniya kho. O siniyani bagwi tabuk twma jwngjal wngnai tongkha. Hai le siniyani bagwi tabuk twma jwngjal wngnai tongkha khwnagra di. Modi khe hwno Tripura no super state swnamnai. Congress ni jugo, CPM ni jugo, aswk je jonojati lanchito, bonchito, susito khaijakha. Abono chwng khaiya sabka sath sabka bikas, oro kuno sampradayik ni, dhormo ni kol, tahonai hangama danga kwrwi khlaigwi joto bai baksa pal khe bikosito khai tisanai. Hai khe si sable, tamai saka tabo Modi phaimani o Tripura hao teibo jwngjal phwnangani phaikha. Hwnwi se Tiprasa rok kirijak ha, Modi nukhe se khalai ha. Modi nukhe se khalai. Modi no tak tamai sakha. Modi no chwng naiya. Sebano nai, Tiprasa rok? Modi no naiya, sebano nai? Pradyot, tama bo humale bubagra pho. Bubagra khe tambo, chwng raja hota. Abono no thaisingo sagwng. Raja desh chalogo rajtontro ni jugo. Bophro raja desh chalok sale, rajyo chalok? Bophro rajtontro ni jugo. Rajtontro surrender ojak 1949 o. 73 bosor ni pore se rajtontro chalok lai phinai phu. Hingke rajtontro nwng chalok sinai, raja chalok sinai hingka hingke nwng rajtontro kiphil nahagra di swkang. Hingke se rajtontro bo chalok bonai bile. Gonotontro ni under o tongwi to nwng rajtontro raja nwng husiari romaya. Chini jonota democracy, gonotontro ebong projatontro homani ba tak bo busiya. Rajniti ni sikha kwrwi. Aboni bagwino tabuk bo chini jonojati o je desh ni tal bai miliyani bagwi buini ungklogo. Sanani rwngya, Adai khainani rwngya, bulaimani le rwngo, kebengani bo rwngo. Sak bai sak bo kebeng laikha, bui bai bo walaikha. Hai ble, tabok naidi, jom jati o tak jottoni slai problem tamo sadi. Chini borok rok sa ble nini bwsak tongma bemar tong, ani bwsak joto si bemar. Nini khe tamo bemar si siliya, bemar kwrwi hwnai dol ta. Othoso o mai phaksa rok jugra di wngkha khe, o bisma sao hiya phar khe sanai. He deba, do mo pore le khe chosma nango khe saphai wnai aphro. Hai jar bole. O nang phro si chwng sigo je chini omo durbol. Nangya phro khe chwng siya twma bo chini nang. Hai deba? Tiprasa ni tabok jottoni slai borok bo durbol, borok bo jottoni slai nang kukmani. Sai de man? Sai manya. Chwng duniya ni tal bai miligwi tongnani rwngya. Democracy country o bahai khe chwng rajniti khainani nangnai, obono chwng rwngya. Aboni bagwi no tabok Pradyot si chwngno mwthang sinai, mwthang sinai, mwthang sinai. Okay, Pradyot bai khe mwthangnai? Pradyot khe raja de, na khe ba Bhogoban de, na khe ba MDC de? Do sagra le nirok. Pradyot khoroksa tabok ADC ni MDC. Bujibai khe namle? ADC ni MDC Pradyot, Tipra Mothani chairman. ADC ni saka tongo state government, state government ni saka tongo central government. Sibai khe namle? Hingke jottoni slai chini tabok jonojatini area o jottoni slai kisisa sorkarni suk subida mangwi dophani samung khlaijaknai hwnwi reservation seat rwjak ADC area. A jaga o bo khoroksa MDC. Hingke boni o MDC bai bo dophano chalok manai? Sa chalok mano? Chalok maya. Tabok bo sago ang dophano twither sinai. Tiprasa rok bo sago bo si chwngno mwthang sinai. Bo bujibai kha? To thanglaino boni loge rwktharwi. Nirok sadi MDC bai Tipra hano mo mwthang mano? Raja wngkhe le bo mwthang mano? Mwthang mano. Kintu bo raja de? Raja ya. Tamo rajtontro de? Rajtontro ya. Oro se clear wngra di puila. Buini bwskang khe sai tongo, ang khoroksa tribal. Yang khe phaisa bagwi ang khoroksa bubagra. Twi chini borok to belai bwkha kwlaijak. Raja si kala hangkhe ba joljak nai hamle, dukho nangjak nai hamle. Acting khaiya khe kagwi. Bono Bangla bhasha bai khe kumbirer kanna, crocodile tear hwno. Bo bujibai kha kumbir kagwi phunuk de khe oino posu pasi rok boni bwkha o phaiwi. Phaikhe khuaksa khe chai pai. Yale bo kai phunukmani natok si. Bo dukho nang kaya. Raja kamaya, raja ni mwktwi hao kwlai maya, obo okra chakra siri sa saya sari. Raja hingke kese kamaya. Bo raja ya hainmang kau. Nokol raja ta, hainmang boni nokol mwktwi phai ta. A mwktwi nukma bai se twma wngkha. Tiprasa rok raja kala ha oma, swba karo bo hwnmale Patal Kanya karo phu. Tale Patal Kanya le raja no karo thai tong. Patal Kanya ni bagwi tangwi raja maka. Raja no karo mani mang si Patal Kanya no area ta haro di. Engral ho. Tei waisa tang sapika NRC ni rang namani area ta haro di. Tipra Motha ni thansa o phaiya khe Patal Kanya no ta haro di. Tangwi ma kiri Patal Kanya no. Tangwi ma kiri. Karon Patal Kanya kwbwi no twigwi kebono kiriya, kwbwi no twigwi choba khainai. Pradyot phaiya bwswkang se Patal Kanya saichung choba khai tongo. Pradyot ba miya ni si. Pradyot no sini rwnai se Patal Kanya. Bo Congress o tongphro ali sa khlaiwi Congress khai tong sabo aphro bubagra hi khaprwng thangsa. Patal Kanya ADC election o bubagra, bubagra, bubagra hi sini rwmani pore se bubagra hwna rwngbai bwle. Abo se tini le Patal Kanya se bubagra no hamjakliya hwnwi Patal Kanya ma se ma hamjaknai hwnma khene de jobordos khe se. Tabo kok khe oro si. Tipra Motha rok thansa, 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 thansa phaidi hwnwi hwno. Patal Kanya no thansa phaiyani lama kasodi hwno. Kaham kok. Thansa jotono naiyo. Modi bo naiyo joto sabka sath mane joto loge baksa khe samung taimani. Kintu bo je thansa, thansa hwno, bo jaga thansa wnglainai hwnmale ha baklainai bangsi thansa wnglainai hwnma khne de. Tipra no se baknai pho, Greater Tipraland. Brihot, brihottoro, brihottomo, brihottoro. Hai de ba? Hingke tabok kotor, kotororo, kotor kuk. Hingke great, greater, mane aswk tongmani aswk tornai. Tripura ni area boundary bwswk Churaibari to Sabrum. Thik de thik ya? Greater Tipraland bwswk hwnkha khe, o bolong bising thang se, killa ni bolong bisingo se, "Welcome Greater Tipraland," hwnwi huk rok se Komol Koloi song thelai tonglai na ha. Hwnkhe greater de na smaller de? Sikon thangmani de na tormani de, jo sabai gale? Hwnkhe Ingraji businai rok de chwng ba kom bujikha ba borok de Ingraji rwngkukha samaliya. Greater le hono sikon kuk, ADC bising bolong bising thang se "Welcome Greater Tipraland" phu. Hwnkhe abo ha khoksorma de khoksormaya, ha warma de. Hwnkhe aro si dalar, butua swnamgra kho, buka swnamgra kho. Tiprasa rok bo siya bole. Hwnkhe ba, o, raja si kha waro nai khe war khna wnglai se tongkha yale bolong bising thang si "Welcome Greater Tipraland." Hwnkhe bo ha si khoksoro bo. Tangwi ha khoksoro, sabno kiri, swbano kirigwi ha ma khoksoro. Swngdi bo swbano kiri. Tani ha ha khoksoro. Duniani raj rajotto o chwng nugo hani bagwi bui choba si khaigwi. Bole kirigwi si kebo choba si khaina nangya, kebo sebo sekya, saisung saisung si ha khoksorwi thang si, bolong bising thang si Greater Tipraland. Hwnkhe tabo chwng ha khoksorona bagwi de Pradyot no support khainai? Sabai gadi. Ha khoksorona bagwi de Pradyot no support khainai? O ha je tongmani abo chini Tipra ha, abono si chwng unnoti, bikas tei bui bai baksa khe bacha rwnai. Abo si bwle chini. Tangwi ha khoksoronai? Aboni bagwino Pradyot ni je bo kok samani Greater Tipraland, abo si number one false fake, fake demand. Greater ni abo smaller si. Aboni bagwi abo si number one mistake. Number two mistake. Thansa hwn. Thansa hwnam le? Thansa phaide, thansa phaide, thansa phaide. Swbano ho Tiprasa thansa phu. Bo aro wansa hwnwi talo ya si Tiprasa thansa. Surma o tangwi Tiprasa vote bachaliya, buini bwsa bachakha. Hwnkhe abo dala de dalaya, aro bo boni blackmail ma jaokha, aro bo number two boni fake thansa. Wngphi khana bwle? Tei kaisa kok khwnadi, Patal Kanya no thansa phai hwnwi bo jole jago. Boni buma twma khlai? Congress. Boni bibi twma khlai? Congress minister MP wng thangjak buma bupha. Boni kaka khud, boni tabo kaka, chini BJP ni deputy CM mane upo mukhyamantri Jishnu ji. Boni kaka se, boni kaka bai le mai phaisa ma khlai o chalai si tongo BJP bai Tipra Motha. Patal Kanya no khe bwle no phaidi hwnwi bugo, boni kaka no khe phaidi hwnya. Tamo thansa samo? Ha? Charity beginning at home. Bo thansa nai khe boni nukhung ni simi no chengra di. Tangwi Patal Kanya no khe thansa phai he bo. Tei khe boni kaka bai boni bai no khe Congress bai BJP khe tonglai. Tamo khe political business de khainai boro. Hai bwle political business khainai bai bo. Aboni bagwi public tabo clear. Bo je duka roi tongmani, jumla roi tongmani, jara intellectual borok rok, borok sai mano Pradyot ni rajniti jumla. Chini borok khe raja ni busuk jabai ni joto hamjak laijago. Kama no khe bo bwkha kwlwi laijago. Hai de ba? Mwnwi mano khe bo khatang laijago, chukai chukai khulum laijago. Tani bagwi chwng le raja ni busuk ni sonman rwmani bagwi. Kintu chini borok dopha bono sonman rwmani bo khe duka si rogo. Tini jara duka rwjaknai rok borok salsa sisanai. Borok salsa sisanai. Aphuru bo biyang kharnai. Kolkata bo boni to tongo jaga. Shillong bo tongo boni jaga. Bo to nograi hai khe se phaibo thango. Chwng to oro no achaigo, oro no ma thwinai. Bo hai khe kharwi bo thangmaya. Bo le 23 jora si tongnai bo, 23 pai khe yakai thangnai bo. O tabok boni loge ri phai tongnai rok borok le boro thangnai. Aboni bagwi no ma sago, bo nije no sago, 23 last fight. Wansuk bai gradi. Raja rok kuno dino 23 last fight, 22 last fight hwnwi date roi de last fight kha. Fight ba phainai je bosong tongsa, ha tongsa, khainai, nang khe ma thanglainai, hai se bwle. Aro ba aro 23 wng khe pai thangla haphu. Hwnkhe 24 o le twmang lai sinai. Tiprasani kahini khotom, 24 o. Eka tabok 23 jorani bagwi nograi phainai. Actor ta actor. Bono hwnai hwnkhe Prem Chopra. Jotono hamjago, hamjago. I love Patal, I love Tiprasa, I love, o love mang se boni bukhugo. Bukhuk khe sakhe joto love, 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 love. Mane Prem Chopra. Buji kha de? Nini cinema rok kaisa kusu nanya. Prem Chopra cinema ni last fight o wai bwswk pai sale. Prem Chopra ni last fight sapai. Prem Chopra pore pai. Jail o khe se pai pass pai thago last fight o. Painai de? Paya. Aboni bagwi Tipra Motha last fight, last fight ni samani bo o last fight o boni tongthai jail o se wngnai hwnwi ang samano borok jolejago. Bai khe tabo tei saya kwchwkang si corruption majak tongkho. Delhi ni hoite swngjakha ADC sarkar gothon khaimani pore je kisa masa rohorjakha, kwbang rohorjakya kho, kisa masa se rohorjak kho. 30 koti rohorjakjakha hospital swnamjadi, Tiprasa rokni hamkrai samkrai ni bagwi ADC ni Khumulwng hospital, Kherengbar hospital. Abono upgradation khaigwi, doctor bari rogwi, department bari rogwi, chini surgical kwbangma chini tamhnai sonography khaimani othoba nini x-ray khaimani kwbangma machine tishin lagogwi chini borok rok haya rok naijak phaithung. Bikra khangra hakchal rang gwnang kwrwi tongo, chini kwrwi rokni bagwi hamari manthung. 30 koti, 28 koti borok dabit khaikha, chini Biplab ji bwkha kotor bai tei 2 koti baroroi 30 koti rwkha. A 30 koti ni 30 taka phano samung khaijakya kho. 30 koti rang khe se kwrwi kha pho. Accountability to romadi Delhi no. Delhi ni swngo kha ble, nirok rang je rwjakmani twma khai jobab rwdi, jobab se kwrwi. Hingke borok sadharon borokni bokhorokni bagwi 30 koti phaikha. Sadharon borok chini kwrwi bikrani bagwi, naijak mayani bagwi, borokni bata 30 koti rohorjakmano. Na borok Tiprasano thoknani bagwi de. Sijak kha naro. Bikra khangrani hamarini bagwi ek mas ni bising si samung ma singnai, hai khe si budget rijak. Bo si bosor guaigwi thangkha tak porjonto 30 koti ni 30 ta puisa ni samung kwrwi. Biyang thangkha. 10 koti rojak phiyokha. MLA quarter swnanani aro MDC quarter swnalaibayani. Bo bo kwrwi kha gojok pungjao kha. Je Tiprasani bagwi je joto samung rwjakmani borok joto jaga aro durniti kwplwng. Khumulwngni Khumpui Academy go tutor kaisa appointment khaijakha. A tutor appointment khaima thani phano corruption. Joto jaga gotala. Aboni bagwino o gotala ni bumung tamo thansa gotala. O thansa khe bo gotala scam si scam, scam hwno abono. Hingkhe o thansa ni bumung tei lutei chalai tonglai na do, thansa, thansa lutei chalai, thansa, thansa lutei chalai. Saba lutei chakha? Tiprasa. Yang khe saka Tiprasa ni hamkrai. Hingkhe CPM ni je thi, boni theory ni phaikha, age CPM sa jonojati, upojati dorodi sorkar, communist sorkar. Sere sa saya? Upojati dorodi sorkar, communist sorkar. Othocho upojati no lute putei chakha. Same tabo Tipra Motha, yang khe thansa, thansa, Tiprasa, Tiprasa sago, Tiprasa no lutei chago. Tiprasa bai Tiprasa no bulai rogo, toklai rogo, nok soksa rogo, a bithi rogo, nukha namle. Tei kaisa number one dalar samani naigradi. 10 tarikh o result wngma si, 11 tarikh o si, ama Greater Tipraland tei phaini pho. 11 tarikh taksa phailiya de. Pho phaikhe, phainai de, phaiya. Delhi thanglai saka. Tai thanglai, Greater Tipraland sanai hwnwi thanglai kha. Greater Tipraland boro sa Jantar Mantar o andolon khaina thanglai kha. Jantar Mantar hwnkhe kaisa joto sara Bharat borshoni nagorik rokni odhikar no borok focus khaijaknai, atma prokash khaijaknai jaga wngkha Jantar Mantar. A Jantar Mantar no sara Bharat borshoni nijeni dabi dawa no twiwi focus khai phaiwi. O Jantar Mantar tak wngmani pore joto state ni janja dabi dawa Jantar Mantar o. Tama khailai hwnmale orchestra mwsagwi se rwchaprai se phai pailai ho. Ekba pap ma jani le Delhi basi rokbo. Pa Tripura ni orchestra Jantar Mantar se tini mwsalai phai sigo. Wnglai tong hamle. Itihas break khai khibikha andolon khaima jaga se orchestra. Rwchalai mwsalai. Ekta memorandum kwrwi. Kaisa memorandum si kwrwi. Memorandum kwrwi khe si rwchalai mwsalai si lakh lakh koti koti swbailai chalai entertain khai phai pailai ha. Yang khe Tiprasa no saito, chwng Greater Tipraland ni bang andolon thang. Yang mwsalaina bang thang. Delhi go. Eke ama the eke jonota no duka sijak borok no to romaya bole siya borok no rophano. Memorandum kwrwi, proman kwrwi, ekta press meet khaimani. Tipra phirok phailele mwkhang kosom, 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 kosom. Ke kok thaisa sarakya, press meet khairakya, tamni hwnmale proof si kwrwi. Nini memorandum nwng dabi chwda cha chaya pha nini dabi no to nwng sana kok bole India government ronai de roya de abo ba uloni kok si. Nwng to public no dabi khai tong, sawi tong khe nwng to aro dabi memorandum ronani nango rwi maya. Hingke dala aro bo thokai number one nukjakha gotala. Abo hai khaigwi public no bar, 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 bar thoke mani bagwi public rok sigwi tabuk twrwk, twrwk, twrwk ongkhar kha. Je jaga Patal Kanya hago Tipra Motha how, how, how khlaigwi bai phai. Hingke tamo khaisinai? o Patal Kanya no kwswi kebengra de. Patal Kanya tongkhe borokni gotala tongmaiyo. Hingke gotala no bachina bagwi Patal Kanya no hotao ma khainai. Hingke Patal Kanya je ja thangkha khe Patal Kanya go back, go back. O Patal Kanya go back, go back o 30 koti taka rang pailai paina. Tipraland andolon ya, Patal Kanya go back o. Hingke public bo swngo hamle Patal Kanya no to go back, go back ho, ho, bokhro Tipraland ma sino. Pradyot saka Patal Kanya no go back hwnkhe Tipraland manai. Go back hwnya nile maliya. Aboni bagwi no tabuk khe Patal Kanya no go back hwnai rok komi sakha niya da. Age khe sal brum brum go back hwno, tabuk khe go back hwnai komi sakha. Tei kaisa Patal Kanya no go back hwn thang thani o rang to paikha ne pai. Khorok bo swngkha, borok no swngdi, borok sai mano. Bhogoban phano soya oinai no. Aboni bagwi no jonojati rok tak bora bibranto wngba raja si chwngno chalok sinai phu. Raja kwrwi jaba deso rajtontro age surrender rwi paile ho boni bwswi. Abo se busuk se tabo raja wng sai tong phaile ho. Hingke bo raja wng sinai khe boni rajtontro kiphil ma nangnai. Rajtontro kiphil nangnai khe bo International Court of Justice o se ma thangnai. Jontor Montor o se ekta si memorandum rok maya. International Court of Justice thangna le imang ni kok se. Yang Britain o thangwi tongma sai sai tongkha, kaisa social borok ni kaisa omogo, "I support Greater Tipraland. I support." I mane tamo ang, support mane tamo somorthon khaigo ang, Greater Tipraland no somorthon khai phu. Saba sa, Pradyot, oro se "I support Greater Tipraland," Britain o thangwi. Hinkhe demander le swbangkha, sanai le swbangkha. Bole supporter si. Demand karne wala kaun hai? Kwrwi khe namle, bo khoroksa supporter wngkha khe demand le swba khaibo Greater Tipraland ni neta kwrwi. Musiba khe abo bo gutala, bo Greater Tipraland nai ho bo gutala. Scam, dalar. Bo tangwi support hwnba "I want Greater Tipraland" hwnwi ta, bole "I support Greater Tipraland." Supporter si bo. Abo hai khlaiwi bo nijini sak sakni kok o commitment kwrwi, phuai samani, dipor samani, horo samani kok juda juda. Chwmwlwi kwpra busi le, chwmwlwi kwpra boni rong phode pher pherya sale. Chwmwlwi kwpra kwkhwrango thangkhe bo khwrang jring jring, chaksru thangkhe bo chaksru sru. Yang horo thangwi wanjwi nogo thangkhe BJP no ma mese lainai. Tabole Tipra Motha sunsini dada. আবার বাঙালি মথা হইবলে এখন তৈরি হইব প্রদ্যোৎ নেতৃত্বে। বাঙালিরাও এখন পাগল হয়ে গেছে প্রদ্যোৎ সাথে সাথে। জনজাতিরা তো পাগল হয়ে গেছে, বাঙালি কিছু পাগল হয়ে গেছে। হ্যাঁ, তো এই গোটা আজকে কি হচ্ছে এখন? বাঙালিরা গিয়ে বলবো, "বিজেপিকে হারাতে হবে, এটা হিন্দু ধর্ম বিভক্তকারী সরকার।" জনজাতি গিয়ে বলতে হবে, aboni bagwi boni o natok no je borok rok sinai twrwk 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 khe yakai kharbaikha. Bo sago, "আমি political post চাই না।" Bo sresa saya, "Ang political post sanjakya, ang political pod ni bagwi phaiya." Sresa saya. যদি political post sanjaya hinkhe, अगर political post नहीं चाहती, post पसंद नहीं करती, तो क्यों सुता से एक MDC पकड़ के रखा? क्यों सुर नहीं दिया? एक राजा MDC होने का कोई मानता है क्या? मैं भी तो MDC होने का शर्म आती हूँ, और वो तो राजा मानती हो, खुद MDC ले रही हूँ, फिर कहती हो पोस्ट पोजीशन को नहीं चाहती है। तो सुर दो, MDC पद सुर दो। क्यों नहीं सुरा? क्यों नहीं सुरा? Aro bo public no buka bano phiyokha, ang post position hamjakya, yang khe MDC quota chai tongo. Lachima singsa ble, jonota no bar bar, bar bar thoki tong, kintu chini borok rok bwkha kaham jaba, o raja ni busuk hamjago, Patal Kanya hai raja no hamjaknai, Pradyot no hamjaknai, raja bongso no sonman rwnai khe tubui de tong, sale. Patal Kanya sini rok sini rok tini sini bwle joto no. Bo Congress tongphuru joto sige sabo boni loge thang kebo thangya. Atisa khe khai tongo jago khairokma singsa bechara. ADC no chwng tisa si bo basa bwle. Abo si tabuk khe chini dopha rok bo joto lama korojak. Ao. Waisa Patal Kanya chwngno Pradyot phunuk romani chwng tabuk Pradyot bai si tongsinai hima khwnaya de. Pradyot no chwng tobogo rajniti ni jugo, rajniti ni bisingtwi no joto jati, joto rajyo, joto dopha no unnoti tei sakno survive khaigo. Hakhe khailainai phaidi, hinwi tobo male hak haknai, gesi pai pai simo. Eka hak haknani bagwi to Patal Kanya bono support khaiya. Hasing koksa bo khe bai kharnani nangya, Patal Kanya ni choba. Aboni bagwi se Pradyot no support khaio, othocho Pradyot le Greater Tipraland phu. Tamai sapika tei waisa Bangladesh ni baksa nahanai sasao kho biyang rogo. Assam ni nahanai pho. Tei waisa, o Mohanpur no yakanai phu, Agartala no yakanai phu. Yang Bangladesh ni khe tei waisa nahanai phu. Boroni fancy na, border no sek lagi si Assam Police bai Mizoram Police koklai thwilai sima paikha. O swkango Meghalaya, Meghalaya bai Assam tei waisa border sek lagi thwilai phiyukha. Khe khwnamai update tongdi joto duniya no. Anda ta